Kalen thagi matamda sandalwood rose water sangom apamba amadi thabi maida taiba asi lamdam asigi ising nungsit ka yamna chanai masina nungsagi maisana unsada piba safu ayamba fahanduna unsa thon nauna thamba ngami haina akhang ahei singi report amana hairi report asigi matungina sandalwood asi unsa inghanba amadi nungsagi maisana unsa ngangba pomkhatba phanbada achoba thodang lawi sandalwood ka rose water ga yanaraga maida minitara manga taiduna thamlabadi Puri, Uring, Unsa Kathekba amadi Unsa ngangsinba phanbata natana ahenba thau thokpa phanduna unsa adu ing launa thot nauna lehali rose water asi toner oina sizinabana su unsagi pH lengdana thambada mateng pangi rose water chang naina maida taibana tukong lau thokpa phanbata natana unsa da hakatchaba amadi ngangsinba su phali Sangom apambada unsa ingtahanba amadi unsa dagi asiba cell sing lauthokpa ngamba probiotics amadi lactic acid yauri achamba sangom apamba minitara manga muk maida taibana unsa kathekba phanbata natana unsa nautokhali thabida ising amadi antioxidant ki chang wangna yaubana unsada thabi mahi taiba natraga machet naptuna thambana unsada hydrate piduna ing lau hanbaga loinana unsa ngangba kathekpa pomkhatpa amadi dark circle fahanbadasu chauna mating pangi haina akhang ahai singi report asina makatari